Raja mangalahang nohot aka hahana. Adong mana jolos sadahalak na mogowak tuan mok sakap berdiri pitu do anakna. Humurang do perbuatan ni tuan mok sakapi dang sadia panamotan. Dung magodang daging ni anakna na pitui disuruh amana mana sida tutobak paulihau asatole na sida pauli hojabu. Alai tidok na sida ma dengan mai tutu amang ta pauli masada bagasta asa adong inganata. Piga dan mai pauliota nasai torop hita nina anak sihaan. Atong tu horima take dohot carmang pinarosima dohot balajo. Asa donggade sude ula-ula nasidai borhat mana sida dibuan nasida madahanon 24 sulub. Alai dong na nialeleng nasida na mok dalani maradian mana sida disadadian na mokuwar nang galasa. Adong madina maradiani nasida diruji nasida matorop ni hau si palion nasidai digotak mahadudu ruji-rujina dung dibilang torop ni hau si paulioni maulangan mana sida didok ma tung ise ma na hum pauli hau na sai torop dang magobu ma holi-holi punguhoni akan ninna nasida bema huhut ma di hau ganup nasida uluna siadede ni rohana. Adorang dinasai mangitongi torop ni hau nasida di ida nasida mahabang sada hapo gudong di lele nasida mahapori laos dapotsa lam hohar mahapor di ida nasida lam manggogo manasida mangalelei sai ima di paula-ula nasida kandup ari sudah mabalaco di pogogohon nasida tu hapori ia hau si paulion nasida ia hau si paulion matua so magujung ia hau si paulion matua so magujung tolong ngopas nasida muli-uli tuhuta mangalap balajo holan pogogo masih hapok to di pahen nasida. Nunga sudah hapok dibuat nasida sudah madohot balajo. Alani tuat manasida tukan ruga ni adiani manda poton batang aik naboloni. Asa di ida nasida mogusari mangalap gogo. Adogang dina hudol nasida dilabung ni batang aihi di atas ni sapurani. Roma hatas ni siahani tuanggi na isongonon. Boti mai ale yang gia. Nunga pungu hita na pitu dison. Masih pabuah sakap na mahita jolo. Manang isi do siak hita na pitu pok sakap na ringgan. Jadi ditolopi aka anggina ima hatai di hahana didok anggina ima atong homa jolo ali hahang doli pabuaun sakapmu dohot pangidoanmu asau boto habi akan nina anggina ima di pabuah si hahaan nima sakap pangidoan nas songonon ianggo pangidoak kunian ale yang gia songonon nian roi basian halo jaun naeng manian adong na masak di huta dat bibir na ginau dapoton palapok ati-ati ala naung hasakasang ati-ati niba binai ni las niari ima didok baya ho ali siang gian dia ma pangiduanmu tina hahanai dungi nina ma mangalusi anggo pangiduaku nian sian na manongos awi out adong manian burung gadong na kinau tung dapoh mainian panganon ho sian halo jauh ni baya ho pai tolu dia ma pangidoanmu jadi Roma alusna out adong manian si cukot rap hot gado ikau rap daot gado kau dapoton paru ijur holpu ma inna gado kau ngaltok ma inna si jukot sebu rohani pun makarati baya ho ali payopat dia do pangidoanmu dungi didok ma mangalusi
tuak napang dunian aut adong da poto ninumon. Sebu manian uas tiba bainon na tole daging magisal. Baya pangidoanmu ale paidima, dia do dohononmu, rom alusna. Aut adong manian tubis ni igaran, da potot paro ijo, jadi laga mai mangan horona, ai sai pait do ijo na gosian halo jaun. Pea ia ho payonom, dia do pangidoanmu. Jadi nina mamangalusi. Aut ni adong manian da poto na iddahan na beri-beri, dengan mai nian uraon. Cara tahu doi bait ubat daun di ate-ate nina. Bai awale siapudan, dia masakakmu, dohot pangidoanmu, donginin na mamangalusi. Marsak toro aku begi pangidoan ni hamu na onom. Ai luhut pangidoan munai, ima pangidoan hatoban. Tang adong agia isa sian hamu pok pangidoan natama. Tang songoni pangidoan ni anak ni raja. Anggo pangidoaku sian oputa de bata. Anggiat manian di pok sutoni, jala di jalo todi. Sesaka podo di iba nauli ai miding-iding do songon hudon panawan pangidoan ni hajol maunon. Nasakap nasangapi tu pado lea, jalan neriai tu pado gabe sangap. Asadong pangidoaku nian odo, au niadong manian dua jol makun, jala ganop nian na duai mo rumah, mo sopo, jala gok baranai horbo, mo mas di rubinian, jala mo rubah si talapang. Tang nian hatoban niba, gawe pangoloi niba pitu pus nian, togop ni nahugajai, sonang dohot pakilalan. Ima anggo pangidoaku sian debata, asa tangi bege mai aliopung, sai pok sauton ma pangidoaki. Jadi dung dibegi akahanai sakap ni yang gina si mangalahangi didok nasida ma niau ma ba si mangalahangon. Ai sakapido naso takpat ai sakapido naso takposasak. Jadi disoron nasida ba anggi nasidai didabu maibana tu sapurani asa mati. Dungi mulin mana sida dina banda poton bahal ni hudai lutana sida isionom halaki. Di baembe mana sida songon namangangguhi mamban si pauto-auto tu amana sidai asa undang didok amana sidai naniago nasida angginai aka didok bema nunga mate si mangalahang. Tu dia nama hami. Umbege hama mate ni anak nai tuan mok sakap. Mangangguhi maibana sian tos ni rohana. Tangolo beibana apuro ni aka anak nai. Ai idu aka hasudungan ni rohana. Ianggo na ni yaup odeng. Sakot maibana tu pulo-pulo na met-met na di tonga-tonga ni batang aiki. Dipuloi maibana sadarina mangalap gogo apa paga. Na tubuh dipuloi madihanguluhon. Siat puloi orlange masih mangalahang tu bagi bani aihi. Alana ngapari bana dang mogogo be daging na. Jadi peyak mai bana digadu-gadui. Dong mohosai bana majuruk mai bana tu sopo-sopo na diladangi. Tu si mai bana bongot pahosahon daging na nalojai. Alai dang diboto ibana panang halak dia do na puna ladangi. Tina bongot tu sopo isi mangalahang digora boru na tua-tua maibana songonon. Ise do ho ale amang na bongot tu sopoi. Tunginin na mamangalusi. Au do na leopung. Anggo adong do asini ko hamuna diau. Ualion hamu majolo diau saut isi panganon anggiat manggolu wau. Jadi sian asini ko ani na tua-tuai mida bawa nagoi. Dihobas masih panganoni panganon na. Dung tugai sude mangan mai bana. Alai dung suni bana mangan. Ndada na buti-buti be halalas ni rohani si mangalahang diboru na tua-tuai. Sai disiup ma na tua-tuai sian las ni rohana. Jala sai makata-atai mana sida. Dohot mau tutur.
Dung na nia leleng na sida na sinongoni go mahata ni si mangalahang manukun na tua-tuai manang dia dodalan na umbahan songoni pamongit niladangi sogo halak tusi jadi dok na tua-tuai ma umbahan na holan au di ida hamu di dadangon ala nama te do nuaing raja na sumbong di uta dunga 15 bogin leleng na laso ditanom alana so hago go anggina sian perjalanan ikut anggina ido tinaga jai mananom ibana dunga niat tibu lau pangalului laso nida na niluluat pe laso nida dungi tidak si mangalahang ma piga dogo ko hali opung kajai sabutuha ninna mamangarusi na dua iro alamolo sogo angkinai tung nama bugdo akta nai guluto ni poksa butuhaon na sai maridok angguk nai dung na nia leleng nisi hangalahang na mangangguhi dia pula kagajai mai bana didok ma tinadong magajai ale gajanami ainungagoho ia leleng pe iso tutano hamudo na pinai maima otpe atuhon hamuma manang dia si baenon lau mananom gajai dada hita na biasan patuge-tuge ibana na biasan patuge-tuge kita otpe asima ko hani debata di hita ipas mahom mga gajai hami dohot patuge-tuge akan natina dengan tinrikonai sai mai tinanom magajai dong ditanom na sida mabake ni namate tipatomi ma pigado jomani gajai din nasi mangalahang mandukon dungi ko maadus na dua do jolmana ganop doi mo hogbo dibaga be jala mo hatobat togop be mas nape dogo ringgit na tung nagodang do bagas do sopona hol nauli do jala pitu busto togop ni nagin rajan na dangadong na songoni bana di luar konggomanai taringot tu hasangapon di pajojong na tua-tuai mahuhut go di poktu buni gajai jadi takas mai sude di boto si mangalahangi dungadong aga dua bongin si mangalahang gap dohot na tua-tuai muli mai bana di patomos magohana di si bahenon na pasauton sakap pangidoan nai ado na pungui na sidarap dohot akka hahanai di topi ni batang aik dinamok sakap nauli ibana nauli ibana aga penian halak na sotinadana sidapotonai dongadong aga sapinodil nai holang ni si mangalahang sin hutaham matean ni raja na sotinadanai dipukai ibana mamanggangguhi asa didok halak ibana do anggini raja na mati na rosian pokjalangan na do ibana songonon ma didok di angguk nai sairap magobug mahita ale raja nami tuto guni situ madoki panading midiau ale raja bolon amang na tua-tua magobug penian damang na morsinwan so dapot be idau nisi malolong au na mangolu honian raja nami dapoton yanggi munago sian si hadawani sabam dunian ko haku disi ala adong dope ho jong tubu pari lilungan di si malolong ay magobog penian amatai tutogu si sumadok dada au na matian ama disi hodo ua magobog mahita nian ale raja nami horbo dohot lobu bahen buan tungsun ditanom gobe maaka nasida mandok hatana mangapru rohani raja paniki di paingot maibana nasotu pamokto isni ko ibana mogadopon aka hahana borui dung na nia leleng na dung tuta no rajai gobe ma aka poksa butu koni raja namatei babakiton raja manuluki kawe pangaraja di napitu busi do pahoton lakana tu tading-tadingan ni raja na hinan jadi sonang malakana mamareta haraja na pitu busi dang pola sadia leleng nari patidang juji raja manuluki di lobuan na kurang
jadi robe ma halak manokot robuan nai Roma dohot halak si madao muk cuci disi di ida madisi dohot hahana si onom halak na mangau ibana na jolo diolo gajai mahahana na onom halaki cala ditaluhon mana sida alai dung suadong be garak nasida di buan gajai mana sida tuhuta cala dipabeak ko tutur ni bagasna disuruh majol mana na duai mana rion panganon nasida dohot mangalion tu nasida mugugu tu sakap pangiduan nasida na jolo alai dangadong manang isen sianjol mana na duai na uboto la patani dohot manang aha dohot manang aldaniah umbain di patikon gajai nasida mangaleon songoni tuna tarbiang si onom halaki alai dinasadari di topot gajai ma aka hahana na dibiangan cale disukun mana sida manang namangol dope tokas nasida jadi didok nasida ma namangol dope ni analega janami alai anggopong ni ahapan na ni ay nasida tung sukot ni hina bernit do alai holat anak jia do hamilu di ibana ala didok gajai mamuse ua alam hamu ma na tokas munai asa adong na patuge hamu di bianganon dungi ni na nasida mamangalusi babeha mapabainan nami lau mangalap ay di biangan dopat nami jadi didok gajai mamanghalusi babeha mapabain nami tu lau mangalap ay di biangan dopat nami jadi didok gajai mamanghalusi gaji hamu halak mangalap au pe mangalion hepeng gaji ni pokdalan ale gada ni utang ni hamu na ono mai dungi disuruh nasida ma na poso na mangalap amana sidai cari dungko amanai di ida gajai pito di padau do amana mangapusi iluna ay nunga di ida dogu ni pangalahona ala ni di togion maibana tu bagas disadi ni maibana di dion ma dohot si pangadon dohot bagas bain ikanan na tung nania leleng ni tuan mau sakap di labung ni gajai di pada tahun gajai ma di rina tu na toras nai songonon di bain di togion mana toras nai tu sada tobak na lingding unang di boto halak asa dung sahat nasida o ditobaki tangis ma gajai di colo di na toras na hot madidok au do si mangalahang anak mi dung dibikin na tua-tuai hatai tak songgot maibana ay diripu nang mati bana tibu HP gabe moka sanga kodang do di ida ala didok gajai ma una mata songkot hamu ay au do anak mi nama goak silahang laos tipa jojo gajai ma dalan ni poksorion na binahin ni hahana dung na moksakap na uli ibana nuaing biale amang ni nagajai unang hamu mabiar husariot pe si panganon muna dohot pokabiton sa leleng di ngolumu alai nasotupa pabuah-buahan muna tu halak anak muna au ola tu debata mahau magugajo do tutodim asa dipaleleng umuhu patuge hamu tung sabam bego hanasida na makatai muli manasida tuhuta tokang agi manogoti di tanggal mahahana na onom halaki cala ditogion nasida tutobak asa dohot tu nasida di patadahon dirina tung humusa nasida na pitu ditobaki didok gajai mahatana au do anggi muda silahang na niaup muna na jolo alai pos magohamu dada na nai mamalosso na binahin muna au tu hamu alai las magohamu ala di patongon debata tu pinangido di rohaku kabe dohot mahamu nuai mau saulihon alai nasotu papa buah-buahan mutu halak orang tu debata mahau magugaja do tuto dimuna ay napina tongon ni debata do hasanga pun non tianota agar peso hita hiya na punasa tung sabam rohana sila na makati muli manasida cara dipangolion maganuk nasida songonima pamalos ni anak siap pudan dinaroa binahini hahana tu ibana dang macujo balik modengan basah